Hello everyone, welcome back to examcrackersassam. আজি আমি পলিটিৰ কেইটামান ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যন ডিছকাছ কৰিম আৰু আজি পলিটিৰ পাৰ্ট 2 হৈছে এমেণ্ডমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যনছ আৰু তাৰ ওপৰতে আমি ডিছকাছ কৰিম। তো টপিক ৱাইজ MCQ ডিছকাছ কৰাটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় আপোনালোকৰ কাৰণে, বিকজ টপিক ৱাইজ ডিছকাছ কৰিলে কমন কৰা চান্সেছ আৰু বেছি থাকে আপোনালোকৰ। ঠিক আছে, তো যিসকলে চাই আছে সকলোৱে কমেণ্ট ছেকশ্যনত পাৰ্টিচিপেট কৰিব আৰু যিসকলে এতিয়ালৈকে আমাৰ টেলিগ্ৰাম আৰু হোৱাটছএপ গ্ৰুপটো জইন কৰা নাই তেওঁলোকে জইন কৰিব। আৰু অলৰেডি APSC প্ৰিলিমছৰ আমাৰ তিনিটা লাইভ ছেশ্যন হৈ গৈছে মক টেষ্টৰ, অ'কে। আৰু সেই মক টেষ্টকেইটা আপোনালোকে ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, চ' সেইকেইটা আপোনালোকে চাব। অ'কে, আৰু APSC প্ৰিলিমছ আৰু জুনিয়ৰ ডেভেলপমেণ্ট অফিচাৰৰ ক্লাছেছসমূহ আমাৰ চলি আছে, টেষ্ট চিৰিজসমূহ আৰম্ভ হৈ গ'ল। যিসকল ইণ্টাৰেষ্টেড হয় আমাৰ লগত জড়িত হ'ব আৰু ডেছক্ৰিপশ্যন বক্সটো চেক কৰি ল'ব, লিংকটো পাব। ঠিক আছে, প্ৰথম কুৱেশ্যনটো আমি ডিছকাছ কৰোঁ, কুৱেশ্যন নাম্বাৰ 1। ঠিক আছে, ফাইণ্ড দ্য কাৰেক্ট ষ্টেটমেণ্ট ফৰ এমেণ্ডমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যন। চ' প্ৰথম প্ৰশ্নটো এমেণ্ডমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যনৰ লগত ৰিলেটেড। চ' ষ্টেটমেণ্ট 1টো চাওঁ, ষ্টেটমেণ্ট 1টো কি আছে। অ'কে, so under Article 368 of Indian Constitution, the Parliament can amend it and procedures. Next question, further, Parliament cannot amend those provisions which form basic structure of the Constitution as ruled by Supreme Court in the Keshavananda Bharati case 1973. So yate koise saak apnaloke যে এমেণ্ডমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যন ক'ত আছে বুলি কৈছে, 368ত আছে বুলি কৈছে। অ'কে, আৰু পাৰ্লিয়ামেণ্টে কি কৰিছে, বেচিক ষ্ট্ৰাকচাৰ অফ দ্য কনষ্টিটিউশ্যন তেওঁলোকে এমেণ্ড কৰিব নোৱাৰে পাৰ্লিয়ামেণ্টে, আৰু বাকীখিনি পাৰিব। অ'কে, বাকী যিমানখিনি আমাৰ ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যনত আছে ইনক্লুডিং আৱাৰ ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইটছ, কেশৱানন্দ ভাৰতী কেছত পাৰ্লিয়ামেণ্টে কৈছে যে বেচিক ষ্ট্ৰাকচাৰৰ বাহিৰে বাকী গোটেইখিনি এমেণ্ড কৰিব পাৰিব বুলি কৈছে। চ' হুইচ ওৱান ইজ দ্য কাৰেক্ট অপশ্যন? চ' ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশ্যন চি, ডেট ইজ 1 and 2 ইজ দ্য কাৰেক্ট অপশ্যন। অ'কে, আমাৰ এমেণ্ডমেণ্ট অফ কনষ্টিটিউশ্যনত আমাৰ ডিফাৰেণ্ট কিছুমান ৱেজ আছে বাই হুইচ উই কেন এমেণ্ড আৱাৰ ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যনছ। অ'কে, চ' ইয়াৰ প্ৰথমটো হৈছে আমাৰ চিম্পল মেজৰিটি অফ পাৰ্লিয়ামেণ্ট। চ' চিম্পল মেজৰিটি অৰ্থাৎ আমাৰ যোনকেইজন মেম্বাৰ প্ৰেজেণ্ট আছে তেওঁলোকে 50%তকৈও অধিকজনে যদি ভোট কৰে, চ' চিম্পল মেজৰিটিৰ জৰিয়তে কি কৰিব পাৰে, আমাৰ যিকোনো প্ৰভিজনছ আনিব পাৰে ভাৰতীয় সংবিধানত। কিন্তু আৰ্টিকল 368ত আমাৰ দুটা কেটেগৰীৰ কথা মেনশ্যন আছে যাৰ জৰিয়তে আমি কনষ্টিটিউশ্যনখন এমেণ্ড কৰিব পাৰোঁ। এটা হৈছে স্পেচিয়েল কেটেগৰী, আন এটা হৈছে স্পেচিয়েল মেজৰিটি, আন এটা হৈছে ডেট ইজ 2/3 মেজৰিটি, আৰু স্পেচিয়েল মেজৰিটি এণ্ড ৰেটিফিকেশ্যন অফ হাফ অফ দ্য ষ্টেট উইথ চিম্পল মেজৰিটি। অৰ্থাৎ স্পেচিয়েল মেজৰিটি লাগিব, অ'কে, 2/3 মেজৰিটি লাগিব, তাৰোপৰি ষ্টেটছৰ এপ্ৰুভেল লাগিব উইথ চিম্পল মেজৰিটি। এই দুটাৰ জৰিয়তে আমি কনষ্টিটিউশ্যনখন এমেণ্ড কৰিব পাৰোঁ। অ'কে, Okay, so their procedure to amend this Indian constitution আমাৰ কি কি আছে? প্ৰথম কথা হৈছে যে যিকোনো এজন মিনিষ্টাৰ বা যিকোনো এজন প্ৰাইভেট মেম্বাৰে আমাৰ বিল ইন্ট্ৰডিউচ কৰিব পাৰে, অ'কে, ইন আইডাৰ হাউচ অফ দ্য পাৰ্লিয়ামেণ্ট, ৰাজ্যসভা বা লোকসভা। চ' মিনিষ্টাৰ বা প্ৰাইভেট মেম্বাৰ, যিকোনো প্ৰাইভেট মেম্বাৰ মানে কি হয়, যোনকেইজন মিনিষ্টাৰ নহয়, অ'কে, বাকী কেইজনক আমি প্ৰাইভেট মেম্বাৰ হিচাপে কওঁ। চ' বিলখন ইন্ট্ৰডিউচ কৰিব পাৰে আইডাৰ হাউচ অফ দ্য পাৰ্লিয়ামেণ্ট। তাৰপাছত স্পেচিয়েল মেজৰিটিৰ জৰিয়তে ইচ হাউচত আমাৰ বিলখন পাছ হ'ব লাগিব। তাৰ পাছতে যদি এই বিলখন যদি আমাৰ কি হয়, ড্ৰ হৈ থাকে, পাছ যদি নহয়, তেতিয়া কোনো ধৰণৰ জইণ্ট চিটিঙৰ ব্যৱস্থা নাই আমাৰ এমেণ্ডমেণ্ট অফ দ্য কনষ্টিটিউশ্যন। তাৰপিছতে প্ৰেচিডেণ্টে এছেণ্ট দিব লাগিব, প্ৰেচিডেণ্টে সন্মতি প্ৰকাশ কৰিব লাগিব এমেণ্ডমেণ্ট অফ কনষ্টিটিউশ্যনৰ লগত ৰিলেটেড বিলখন। কিন্তু ইয়াতে এটা কথা মনত ৰাখিব, প্ৰেচিডেণ্টে এক্সেণ্ট নিদিয়াকৈ কেতিয়াও থাকিব নোৱাৰে। এইটো 24th এমেণ্ডমেণ্ট এক্টৰ জৰিয়তে আমাৰ আহিছিলে। অ'কে, তাৰ পাছতে আমাৰ কি হয়, ৰেটিফাইড বাই হাফ অফ দ্য ষ্টেট। চ' আমাৰ ষ্টেট লেজিসলেচাৰ, অ'কে,
আমাৰ ষ্টেট সমূহে কি কৰিব লাগিব হাফ মেজৰিটিৰ জৰিয়তে এই বিলখন পাছ কৰিব লাগিব তেতিয়া আমাৰ কি হ'ব যোনখন এমেন্ডমেন্টৰ কাৰণে দিয়া হৈছিলে সেইখন আমাৰ provisionটো success হ'ব okay so this is the procedure of Indian constitutions okay next number question to আপোনালোকে try কৰক okay which of the following terms were added to the preamble by the 42nd amendment act এতিয়া কৈছে যে 42nd amendment act আমাৰ প্ৰিএম্বলত কিছুমান শব্দ ইনক্লুড কৰিছিল কিছুমান টাৰ্ম ইনক্লুড কৰিছিল কোন কেটা শব্দ মেইনলি ইনক্লুড কৰিছিল সুধিছে কোৱেশ্চনটোত ওকে তো ট্ৰাই কৰক আনসাৰ দিবৰ কাৰণে ওকে সো ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব কি অপশন এ ইজ দা কাৰেক্ট অপশন Yes, 2A is the correct option. That is 1, 2 and 4, right? Socialist শব্দটো আহিলে আৰু আমাৰ secular শব্দটো আহিছে আৰু integrity শব্দটো হৈছে okay socialist secular আৰু integrity এই তিনিটা শব্দ আমাৰ 42nd amendment actৰ জৰিয়তে আহিছে তাৰোপৰি আমাৰ 42nd amendment actক কি বুলি কোৱা হয় আমাৰ মনত যদি আছে আপোনালোকৰ মিনি কনস্টিটিউশন বুলি কোৱা হয় মনত আছে নে আপোনালোকৰ মিনি কনস্টিটিউশন বুলি কোৱা হয় 42nd amendment act যোনখন হয় আৰু 42nd amendment actত আপোনালোকে মনত ৰাখিব যোনখন আমাৰ প্ৰিএম্বল হয় ঠিক আছে এই প্ৰিএম্বলখনত কিছুমান চেঞ্জেস কৰা হৈছিল ওকে প্ৰথম চেঞ্জেসটো হৈছে যে আমি আগতে কি কৈছিলো সোভাৰেন ডেমোক্ৰেটিক ৰিপাব্লিক বুলি কৈছিলো সোভাৰেন ডেমোক্ৰেটিক ৰিপাব্লিক বুলি লিখা আছিল আমাৰ প্ৰথমতে প্ৰিএম্বলখনত এতিয়া আমি কি বুলি লিখো সোভাৰেন secular okay sovereign secular and then democratic republic এই এনেকে আমি প্ৰিএম্বল খনক কওঁ okay so এটো আমাৰ amendment এটা হৈছে তাৰ উপৰি এই 42nd amendment actত আমাৰ 10টা fundamental duties add কৰা গৈছিল মনত পৰিছে নে 10টা fundamental duty add কৰিছিল তাৰ উপৰি কেটামান আমাৰ DPSPও ইয়াৰ জৰিয়তে আমাৰ add কৰিছিল okay so বিভিন্ন ধৰণৰ 42nd amendment act খনৰ জৰিয়তে হৈছিল Next question number 3. 7th Amendment Act 1956 was enacted primarily to implement the recommendation of which of the following? কৈছে যে 7th যোনখন Amendment Act হয় 1956 সেইখনত আমাৰ কাৰ ৰেকমেন্ডেশনটো লোৱা হৈছিল বুলি কৈছে এখন ইমপ্লিমেন্ট কৰিবৰ কাৰণে ওকে 7 constitutional amendment 7 কে ট্ৰাই কৰক আনসাৰ দিবৰ কাৰণে 7 constitutional amendment Yes, sovereign, secular, socialist, secular, democratic, republic. Okay, 7 খনত কি আহিছিলে? Okay, 7 খন আহিছিলে আমাৰ on the basis of the recommendation of option D, that is State Reorganization Commission. Okay, আৰু State Reorganization Commissioner জৰিয়তে আমাৰ কি হৈছে 14খন state গঠন হৈছিল আৰু 6খন আমাৰ ইউনিয়ন টেৰিটৰি গঠন হৈছিল 14 state and 6 ইউনিয়ন টেৰিটৰি আমাৰ গঠন হৈছিল আগতে যোনটো আছিলে আমাৰ স্টেট বিলাকক কেনেকে কেটেগৰাইজ কৰা হৈছিল A B C D আন্ডাৰত আমাৰ স্টেট বিলাকক কেটেগৰাইজ কৰিছিল যোনটো ৰিমুভ কৰি 14খন স্টেট আৰু 6 ইউটিস আমাৰ গঠন হল ওকে তাৰোপৰি এই 7 এমেন্ডমেন্ট এক্টত আমাৰ এখন কমন হাই কোৰ্ট ওকে কমন এখন হাই কোৰ্ট গঠনৰ কথা কৈছিলে যে এখন বা দুখন স্টেট লগ লাগি দুখন বা তাতকৈ অধিক ৰাজ্যসমূহ লগ লাগি এটা কমন হাই কোৰ্ট থাকিব পাৰে বুলি কৈছিলে ওকে আৰু প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে ইউটি কনসেপ্টটো আহিছে ইউনিয়ন টেৰিটৰি কনসেপ্টটো আহিছিলে ওকে অপশন ডি ইজ দা কাৰেক্ট অপশন ওকে Next question number 4. The concept of union territory was first introduced in the Indian constitution by which of the following? Okay, concept of union territory. কোনখন amendment actor জৰিয়তে আহিছিল? Question number 4. What is correct answer?
Okay, so correct answer here is option B. Yes, very good. Joya কৈছে B. ঠিক আছে, so 7 আমাৰ ইউনিয়ন টেৰিটৰি কনসেপ্টটো আহিছিলে 7 amendment act 1956 ৰ যোগেদি. Next question number 5. Consider the following statement regarding 12 Constitutional Amendment Act 1962. 12 নম্বৰ সংবিধান সংশোধনী আইন 1962 ৰ জৰিয়তে তলৰ কোনটো statement correct হয়? So statement 1 কৈছে it incorporated Goa, Daman and Diu into Indian territory. Next কৈছে these territories were added as a full-fledged state in the Indian Union. So what is the correct answer? 12 constitutional amendment. Okay, question number 5. Correct answer is option A. A is the correct option. 1 only is the correct option. ঠিক আছে, so আমাৰ যোনখন 12 নম্বৰ সংবিধান সংশোধনী আইন 12 constitutional amendment তাত আমাৰ কি হৈছে গোৱা, দামান এণ্ড দিউ এজ এ ইউনিয়ন টেৰিটৰি হিচাপে ইউনিয়ন টেৰিটৰি হিচাপে আমাৰ এড কৰিছিলে, বাট not full-fledged state হিচাপে. Okay, so আমাৰ কি হ'ব? So সেইকাৰণে আমাৰ option A টো আমাৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব. আৰু এটা কথা আপোনালোকে মনত ৰাখিব, যোনখন আমাৰ 13 কনষ্টিটিউচনেল এমেণ্ডমেণ্ট তাত কি হৈছিলে নাগালেণ্ডখন আহিছিলে. অ'কে, নাগালেণ্ডখনক আমাৰ কি কৈছে স্পেচিয়েল ষ্টেটাছ দিয়া হৈছিলে. Next question number 6. With reference to 13 Constitutional Amendment Act 1962, consider the following statement. Okay, এতিয়া আহিলে 13 Constitutional. ইয়াতে চাওক মই যোনখিনি ইম্পৰ্টেণ্ট হয় সেইখিনিয়ে মই ডিছকাছ কৰিছোঁ. Okay, so it lead to creation of the state of Nagaland. এই মাত্ৰ মই ক'লোঁ যে 13 Constitutional Amendment Actত নাগালেণ্ডখন ক্ৰিয়েট হৈছিলে. Okay, so statement 1 to 2 আমাৰ কাৰেক্টে হ'ব তেতিয়াহ'লে. Statement number 2, Nagaland was granted special status under Article 371A of the Constitution. 371A of the Constitution hat ahisile Nagaland khon boli koise. Next koise Article 371A provides that no act of parliament shall apply to Nagaland in matters relating to religion, social practice and land and its resources unless the state legislative assembly decides so. Which of the following statements are correct? Kwa? Okay, so yaar gute kita statement e amar shuddho hobo. Option D is the correct answer. D is the correct answer hobo. Okay, so 13 Constitutional Amendment Act on important junkhon hoy Nagaland khon create hoisil aru Nagaland khon 371A underot ahile. Okay, তাৰ পাছতে অৰ্থাৎ নাগালেণ্ডখন স্পেচিয়েল ষ্টেটাছ কিহৰ কাৰণে দিয়া হ'ল যে আমাৰ যদি লেজিসলেটিভ আমাৰ ষ্টেট লেজিসলেটিভ এছেম্বলিত যদি নিবিচাৰে তেতিয়াহ'লে নাগালেণ্ডখনত কোনো ধৰণৰ ৰিলিজন সোশ্যাল প্ৰেক্টিছ বা কোনো ধৰণৰ লেণ্ড বা ৰিসোৰ্চেছৰ লগত কোনো ধৰণৰ এক বা পাৰ্লিয়ামেণ্ট আন ষ্টেটৰ দৰে আমাৰ এপ্লাই নহয়. ওকে, অপচন ডি সেইকাৰণে শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব. নেক্সট কুৱেশ্যন নাম্বাৰ 7. Which of the following correctly matches the constitutional amendment with its outcome? Okay, ইয়াতে কৈছে যে constitutional amendment লগত তাৰ outcome টো correctly match হৈ আছে কোনটো সুধিছে. 12 amendment formation of Nagaland বুলি কৈছে, 13 amendment incorporation of Goa, Daman and Diu, 12 amendment incorporation of Goa, Daman and Diu, 13 amendment creation of Mizoram. Which one is correct? Correctly match kuntu hoye se to সহজ প্ৰশ্ন আপোনালোকে পাৰিব লাগিব. Okay, so ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব C. C is the correct answer. Yes, C is the correct answer. আমাৰ 12 কনষ্টিটিউচনত কি হৈছিলে আমাৰ গোৱা, দামান এণ্ড দিউ এজ এ ইউনিয়ন টেৰিটৰি হিচাপে আহিছিলে. ঠিক আছে, যোনখন 13 এমেণ্ডমেণ্ট তাত নাগালেণ্ডখন আহিছিলে, মই তোমালোকক কৈছিলোঁ যে নাগালেণ্ডখন আহিছিলে আৰু 14 নাম্বাৰখনত কোনটো গীতা আহিছিলে আমাৰ পণ্ডিচেৰীখন এজ এ ইণ্ডিয়ান ইউনিয়ন হিচাপে ইনকৰ্পৰেট কৰিছিলে. অ'কে, 12ত আহিছিলে কি 12ত আহিছিলে গোৱা, দামান এণ্ড দিউ, 13ত আহিলে নাগালেণ্ড আৰু 14 নম্বৰত আহিলে আমাৰ কি 14 নম্বৰত which is called Pondicherry. Okay, yes.
Option C is the correct option. Rajashree dise C, BRA dise C. Okay, very good. Next question number 8. With reference to 24 Constitutional Amendment Act 1971. Okay, এটা 24 Constitutional Amendment Act খনৰ লগত related. অলপমান মনত পৰিব, অলপমান ভাবিব, প্ৰেক্টিস কৰি থাকিলে. Okay, try কৰক. ঠিক আছে? So it made President assent to Constitutional Amendment Bill compulsory. কৈছে যে প্ৰেসিডেন্টৰ assent Constitutional Amendment Bill pass কৰিবলৈ লাগিবই বুলি কৈছে in 24 Constitutional Amendment Act. Next কৈছে it restored the power of Parliament to amend any part of the Constitution including the fundamental rights. Which one is correct? Okay, so ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব দুইটাই শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব. Okay, so যোনখন 24 আমাৰ কনস্টিটিউশনাল এমেন্ডমেন্ট হয়, তো ইয়াত কি হৈছে আমাৰ কনস্টিটিউশনাল এমেন্ডমেন্ট বিল পাস কৰোতে প্ৰেসিডেন্টে হেখন এক্সেন্ট দিবই লাগিব, ঠিক আছে? তো প্ৰেসিডেন্টে নিদিয়াকে থাকিব নোৱাৰে, ঠিক আছে? তো হেতু 24 কনস্টিটিউশনাল এমেন্ডমেন্ট এক্টৰ জৰিয়তে আহিছিলে আৰু কৈছে যে 24 এমেন্ডমেন্ট এক্টত কি বুলি কৈছে যে ফান্ডামেন্টাল ৰাইটছৰ লগতে পাৰ্লিয়ামেন্টে বাকি পাৰ্ট বিলাকো এমেন্ড কৰিব পাৰে বুলি কৈছে। ওকে, হেতু 24 কনস্টিটিউশনাল এমেন্ডমেন্ট এক্ট। কিন্তু যেতিয়া আমাৰ কেশৱানন্দ ভাৰতী আহিছিলে, কেশৱানন্দ ভাৰতীত কৈছিলে যে পাৰ্লিয়ামেন্ট ক্যান এমেন্ড এনি পাৰ্ট অফ কনস্টিটিউশন ইনক্লুডিং ফান্ডামেন্টাল রাইট বাট নট বেসিক স্ট্রাকচার অফ দ্য কনস্টিটিউশন। ওকে, তো অপশন সি আমাৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব। Okay, 9 number question. Consider the following statement regarding 36 Constitutional Amendment Act 1975. 36 number khonor kotha hudise ete tumalok. Okay, it led to inclusion of Sikkim as a union territory of India. Sikkim khon include korise as a union territory boli koise 36 ot. Next koise Sikkim was made 22nd state of Indian. So kuntu hobo shuddha uttor wa. Okay, so ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব yes, very good. It is 2 only. Okay, 36 Amendment Actor জৰিয়তে আমাৰ সিকিম খন ফুল ফ্লেজেড ষ্টেট হিচাপে আহিছিলে, ফুল ফ্লেজেড ষ্টেট হিচাপে আহিছিলে, ফুল ফ্লেজেড ষ্টেট। ওকে, নট এজ এ ইউনিয়ন টেৰিটৰী। 36ৰ পৰা আহিছিলে but not as a union territory but as a full-fledged state. Okay, and Sikkim become then 22 state of Indian Union. So hekane amar option B to yate shuddha uttor hobo. Okay, next question number 10. 14 Constitutional Amendment Act 1976 empower Parliament to 40 number juntu Constitutional Amendment Act hoy হেতু কি কৰিছে, পাৰ্লিয়ামেন্টক কি পাৱাৰ দিছে 40 নম্বৰ খনত। ওকে, determine the limits of territorial water, define the extent of Indian exclusive economic zone, grant dual citizenship to resident of coastal state. So which one is correct? Down over question 2. Okay, so ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো কি হ'ব? That is 1 and 2. 1 and 2 is the correct answer. কিয় 1 and 2 হল? 3 নহয়, 1 and 2 হ'ব। Okay, so 40 নম্বৰ যোনখন সংবিধান সংশোধনী আইন তাত it is related to water বুলি তোমালোকে মনত ৰাখি থবা। পাৰ্লিয়ামেন্টে ডিসাইড কৰিব পাৰে
টাইম টু টাইম আমাৰ যোনটো টেৰিটৰিয়েল লিমিটছ অফ ৱাটাৰ ওকে তাৰোপৰি তেওঁলোকে ডিসাইড কৰিব পাৰে এক্সক্লুসিভ ইকনমিক জোন ওকে এণ্ড মেৰিটাইম জোনছ অফ ইণ্ডিয়া এক্সক্লুসিভ ইকনমিক জোন এণ্ড মেৰিটাইম জোন ইন ইণ্ডিয়া ডিসাইড কৰিব পাৰে বাট গ্ৰান্ট ডুৱেল চিটিজেনশ্বিপ টু ৰেচিডেণ্ট অফ কোষ্টেল ষ্টেট এইটো কৰা নাছিলে সো এই ষ্টেটমেন্টটো আমাৰ ভুল হয় এনেকুৱা কোন ধৰণৰ প্ৰভিজনছ আমাৰ 40th কনষ্টিটিউচনেল এমেন্ডমেন্ট এক্টত দিয়া হোৱা নাছিল ওকে নেক্সট কোৱেশ্চন which of the following directive principle was not added or amended by 42nd constitutional amendment act তলৰ কোনটো directive principle add কৰা নাই বুলি কৈছে কৰা নাই চোৱা try কৰা to promote equal justice and provide free legal aid to the poor next question to protect and improve the environment and safeguard forest and wildlife to promote international peace and security to promote opportunities for healthy development of children so tolor kuntu dpsp oha nasil 42nd amendment act okay so yeah শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব promote international peace and security option c very good option c is the correct option promote international peace and security এটো আমাৰ dpsp ত অহা নাছিলে ওকে dpsp ত আমাৰ কি কি আহিছিলে 42nd amendment ত কি কি আহিছিলে প্ৰথমটো healthy development of children ৰ কথা আছে article 39 ৰ কথা কৈছিলে healthy development of children 42nd amendment act ত আহিছিলে equal justice and free legal aid এটো আহিছিলে number second on then আমাৰ যোনবিলাক আমাৰ ইন্ডাষ্ট্ৰিজ হয় ম্যানেজমেন্ট অফ ইন্ডাষ্ট্ৰি ওকে আমাৰ তাৰ কাৰণে সিকিউৰ হ'ব লাগিব ওয়াৰ্কাৰ্স বিলাকৰ কাৰণে ইন্ডাষ্ট্ৰি বিলাকৰ ওয়াৰ্ক প্লেস টু দেন আমাৰ কৈছিলে যে এনভায়ৰনমেন্ট এণ্ড সেফগাৰ্ড অফ ফৰেষ্ট ওকে তো এইটা আমাৰ আহিছিল নেক্সট question number 12 anti-defection law was introduced in the Indian constitution through anti-defection law আমাৰ কোনটো এক্টৰ জৰিয়তে আহিছিলে anti-defection law মানে যিকোনো এজন মেম্বাৰে আমাৰ যদি পলিটিক্যাল পাৰ্টি বহুত বেছি খলাই থাকে পলিটিক্যাল পাৰ্টি এটো কিয় আহিছিলে কাৰণ কিতেবা কি হয় কিছুমান আমাৰ মেম্বাৰে কি বুলি কয় যোনবিলাক ৰিজনাল যোনবিলাক আমাৰ পাৰ্টি হয় সেই ৰিজনাল পাৰ্টি বিলাকত তেওঁলোকে মানে ৰিজনাল পাৰ্টি বিলাকৰ পৰা উঠি ওকে যেনিবা কংগ্ৰেছৰ এজন প্ৰাৰ্থী হয় তা কি কংগ্ৰেছৰ ভোট নাপালে সৰি কংগ্ৰেছৰ পৰা টিকেট নাপালে সো কি কৰিলে ৰিজনাল কিছুমান পাৰ্টিৰ পৰা উঠিলে ৰিজনাল পাৰ্টিৰ পৰা উঠি পেলাই তেওঁ জিকি গল বহুমত পাই পেলাই জিকি গল তো পাৰ্টি খলাই মানে খুব বেছি কিছুমান আগতে কিটা পাৰ্টি খলাই ওকে তাৰ কাৰণে এই এন্টি ডিফেকশন ল আহিছিল ঠিক আছে সো এই এন্টি ডিফেকশন ল কোনটোৰ এক্টৰ জৰিয়তে আহিছিলে তো ইয়া শুদ্ধ উত্তৰটো 52 yes very good 52 b is the correct option 52 second amendment act 1985 ৰ জৰিয়তে আহিছিল okay next question number 13 consider the following statement regarding 61 constitutional amendment act 1989 61st constitutional amendment act 1989 নৰ জৰিয়তে তলৰ কোনটো শুদ্ধ হয় it reduced the voting age of Lok Sabha election. The new minimum voting age was set at 18 years. It applied to both parliamentary and state legislative assembly elections. Which of the following is correct? So 61 constitutional amendment of voting rights or kotha ahisile voting age or kotha ahisile. Okay, so kitu shuddha hoy koa. Okay, so ya শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব গুটেগিটা
তো প্ৰথম কথাটো হৈছে 61st কনষ্টিটিউচনেল এমেণ্ডমেণ্ট এক্টৰ জৰিয়তে যোনটো ভোটিং এজ হয় লোকসভা ইলেকশ্যনৰ সেইটো ৰিডিউচ কৰিলে 18 ইয়াৰ্ছ কৰি দিলে 21ৰ পৰা 18 ইয়াৰ্ছ কৰি দিলে New minimum voting age is 18 years. This statement is correct. It is statement to correct hoy. It applied to both parliamentary and state legislative assembly election. This statement is also correct. So, amar ki hoise 61 constitutional amendment actor joriote 21 or pra 18 years amar Lok Sabha aru legislative assembly election or karone voting age to komai dile jate bahut basic ke amar jun bila youth population hoy teoloke jate election join koribo pare ei karone. Okay? Next question number 14. The 65 Constitutional Amendment Act 1990 is related to. So 65th to कार লগত related হয়. Okay, 65th to আমাৰ কাৰ লগত related হয়. It is related to multi-member National Commission for SC and ST. So 65th tot আমাৰ কি হৈছিলে multi-member National Commission for ST and ST establish কৰিছিলে আৰু অফিচ এটা establish কৰিছিলে for special officers of যোনটো আমাৰ স্পেশাল অফিচাৰ ST SC কাৰণে আছিলে হেতু ৰিমুভ কৰিছিলে ৰিমুভেল কৰিছিলে কিন্তু তাৰ বিপৰীতে আমাৰ কি আহিলে মাল্টি মেম্বাৰ বডি আহিলে SC আৰু ST কাৰণে ওকে সো এটো 65 নেক্সট কোৱেশ্চন নম্বৰ 15 ট্ৰাই কৰা 15 টো মিলাব লাগে ইয়াত এমেন্ডমেন্ট দিয়া আছে ইয়াত ফিচাৰ্স দিয়া আছে মিলাব লাগে Okay, so 52nd ot ki hoisile 61 ot ki hoisile 65 ot ki hoisile 44 ot ki hoisile Yer answer to dia ase answer to amar C hobo Okay baki gute kita amar ki hoise 52nd juntu hoy etu ki already discuss koriso it is related to what anti defections right anti defection law logot related hoy aru 61 to ki hol logot related hoy voting age or logot related hoy it is 61 etu amar voting age hobo voting 18 years je korile aru 65 to multi member ST commission গঠন কৰিছে that one is correct 44 to amar ki ase introduction of 10th schedule amar introduce korisile boli koise this statement is not correct yet ki hoisile 44 amendment act amar basically right to property as a fundamental right hisabe amar remove korisile 44 amendment act joriote okay question number 16 Which of the following constitutional amendment gave constitutional status to PRIs? So, Panchayati Raj institution kuntu actor joyete amar constitutional status dia goisile. So, very good option C. Rajoshi Puja Mahina Pranami Shuddha Uttar. So, it is 73rd constitutional amendment ki et korile part 9 of the Indian Constitution and 11th schedule et korile aru Panchayati Raj Byabostha ahile. Right? Question number 17. Consider the following statement. 73rd amendment added 12th schedule of the Constitution. 74th amendment provided for creation of urban local bodies. 73rd amendment deals with Gram Sabha and Panchayat. Which of the following are correct? Third, 74th important amendment hoy apnalokor So, Huddha Uttar to hobo 2, 3 only. 2, 3 only. 74th amar urban local bodies hoy. Aru juntu 73rd hetu amar Grand Sabha Panchayat hoy.
ওকে বাকি কিটা স্টেটমেন্ট আমাৰ ভুল 73rd 11 শিডিউল অহা নাছিলে 12 শিডিউল অহা নাছিলে 11 শিডিউল আহিছিল ৰাইট সো নেক্সট কোৱেশ্চন এগেইন মিলাব লাগে 73rd 74 42nd 44 73rd it is related to urban local bodies বুলি কৈছে but I think it is not correct it is 74 to urban local bodies হ'ব right আৰু right to property remove কৰিছিলে by fundament this statement is correct D4 হ'ব তো কোনটো শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব it is option B okay option B is the correct answer yes B 19 number question 11th schedule of the constitution deals with the following তলৰ কোনটো লগত ডিল কৰে 11th schedule okay so it is related to power authority and responsibility of panchayat 11th schedule which is added by 73rd amendment act okay next question number 20 which of the following provisions were introduced by 86 constitutional amendment act 2002 very important act এখন আহিছিল 86 constitutional amendment act কোৱা এতিয়া 20 নম্বৰ কোৱেশ্চনটো answer okay made elementary education as a fundamental right for the children aged 6 to 14 years this statement is correct right elementary education fundamental rights হিচাপে ঘোষণা কৰিছিলে 6 পৰা 14 বছৰ বয়সৰ শিশুক next কৈছে introduce new fundamental duty for parents to provide education to their children this statement is also correct parents বা guardianok কি কৰিছিলে new fundamental duty এটা add কৰি কোৱা হৈছিলে যে তেওঁলোকৰ childrenok education provide কৰিব লাগে under article 51A okay এটো আমাৰ শুদ্ধ হ'ব inserted 21A in the constitutions বুলি কলে 21A to constitutions কলে made right to education applicable to children below 6 years so which one is correct yes শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব আমাৰ 4 নম্বৰটো বাহিৰে বাকি কিটা আমাৰ শুদ্ধই হ'ব ৰাইট 4 নম্বৰটো আমাৰ কাৰেক্ট নহয় below 6 years ৰ একো provisions নাই 0 to 6 years right to education applicable to children below 6 years so it is 6 to 14 years right not below 6 years so আমাৰ কি হ'ব এটো ভুল হ'ব 1 2 3 is the correct answer 1 2 3 correct হ'ব option A is the correct answer okay so 86 amendment act ৰ জৰিয়তে আমাৰ article 21A আহিলে যত 6 পৰা 14 বছৰ বয়সৰ শিশুক free and compulsory education দিয়াটো fundamental rights কৰি দিলে okay then আমাৰ new fundamental duty আহিলে যত parents আৰু guardianok basic education provide কৰিব কোৱা হল তেওঁলোকৰ childrenok under 51A article আৰু এটো 6 পৰা 14 বছৰ বয়সৰ শিশুৰ কাৰণে next question number 21 article 21A of the Indian constitution related to so it is related to right to education for children aged 6 to 14 years right next question number 22 consider the following statement regarding 86 constitutional amendment act okay 86 ৰ লগত আৰু এটা প্ৰশ্ন আহিলে okay it made education a justiciable fundamental right under part 3 it removed education from the list of directive principles no this is not correct it made it fundamental duty of parents to educate children 6 to 14 years okay so শুদ্ধ উত্তৰটো কি হ'ব 1 and 3 only right
1 and 3 is the correct answer. Answer A is the correct answer. 1 and 3. Yes, Rajashri question 1 and 3. 23 question number. Under which article is it the duty of the parents to ensure education for the children? So already kolue etu car duty hoy. Kuntu articular mane included as it is the duty of the parents and guardian to educate their children from the age of 6 to 14 years. So etu kot ahibo? Very easy, right? It is 51A. Clause K. Option C is the correct answer. Okay. 24 question number. Which of the following directive principle was not added or amended by 42nd Constitutional Amendment Act? Kuntu add kora nai ba amend kora nai boli koise. 24 question number 2. Okay, so শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব to promote international peace and security. এটো আমাৰ না হয়. Okay. Next question number 24. 101 Constitutional Amendment Act 2016 is associated with 101 Constitutional Amendment Act কাৰ লগত associated হৈ আছে? Okay, it is introduction of GST, right? Monot ase GST introduce korisile. Option C is the correct option. GST. Next question. Yes, 25. Consider the following statement about 101 Constitutional Amendment Act. It inserted a new article 246A in the Constitution. Next question. It provided for establishment of goods and service tax. Etu to amar শুদ্ধ হয়। বি টু শুদ্ধ হয়। এটো মানে ইয়াতে ABC আহিলে এটো 1 2 বুলি যেটো মনতে এটো 1 2 এটো 3 ওকে। It provide all types of indirect tax from the constitutions. So কি হ'ব? It is A is the correct answer. Okay. It remove all types of indirect tax from the constitution. This statement is not correct, right? 26. What was the primary objective of 102nd Constitutional Amendment Act? 102 juntu ahisile 2018 sonor Constitutional Amendment tar logot related kuntu statement huddo hoy 102. Granting constitutional status to National Commission for Women, repealing the collegium system, providing constitutional status to a National Commission for Backward Class, NCBC, amending the definition of scheduled tribe. Yes, শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব কি? Providing constitutional status to National Commission for Backward Class. Okay, so constitutional status provide কৰিছে National Commission for Backward Class under 102 Constitutional Amendment Act. So now which are 102 amendment gave constitutional status to NCB, which is earlier functions as a statutory body. Okay, a question to apnalage try korok. Consider the following statement related to Article 368 of the Constitution. Aji ami amendment of Constitution discuss kori asu. Okay, ইয়াৰ পৰা তোমালোকৰ at least এটা বা দুটা কোৱেশ্চন কমন আহিলো বহুত, ৰাইট? কাৰণ টপিক ওয়াইজ ডিসকাস কৰিলে কমন অহাৰ চান্সেস বেছি থাকে। তো এটো আমাৰ প্ৰশ্ন হয়। শেষৰটো প্ৰশ্ন কোৱা, a constitutional amendment bill can be passed at a joint session of the parliament in case of deadlock between the two house. Next question, a proposal to amend the constitution can only be introduced in the house of the people. Okay, so ya শুদ্ধ উত্তৰটো কি হ'ব? It is answer D, none of the above. কৈছে যে constitutional amendment bill can be passed in a joint sitting of the parliament. কৈছে joint sitting নবহে। In 368 article 368 regarding the amendment of the constitution কোনো ধৰণৰ joint sitting নবহে। Okay, প্ৰথমটো হেকাৰণে আমাৰ ভুল statement হয়। A proposal to
amend constitution can only be introduced in the house of the people. This statement is also not correct. In either of the house, যিকোনো হাউস, ৰাজ্যসভা লোকসভা যিকোনো হাউসত তোমালোকে কনস্টিটিউশনাল এমেন্ডমেন্ট বিলখন উত্থাপন কৰিব পাৰি, প্ৰপোজাল উত্থাপন কৰিব পাৰি। ওকে, সো অপশন ডি আমাৰ সেইকাৰণে শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ইয়াতে, নান অফ দ্য এবভ। ওকে ওকে, আৰু এটা কুৱেশ্যন আছে, চাই লওঁ। 28 question number. While amending Constitution of India, which of the following subjects needs to be simple majority of the parliament? এতিয়া তোমালোকৰ একদম ফাৰ্স্ট ক্লাছতে মানে ষ্টেশনটো ষ্টাৰ্ট হওঁতে কৈছিল যে তিনি প্ৰকাৰে আমি সংবিধান সংশোধন কৰিব পাৰো। এটা হৈছে আমাৰ সিম্পল মেজৰিটি, আৰু এটা হৈছে আমাৰ স্পেশাল মেজৰিটি। ওকে, আৰু এটা হৈছে স্পেশাল মেজৰিটি উইথ ৰেটিফিকেশন অফ half of the member of state legislature. Okay, এই তিনিটা প্ৰকাৰে আমি কৰিব পাৰো, ৰাইট। ইয়াতে কৈছে while amending the Constitution of India, which of the following subjects needs only simple majority? কিছুমানত আমি কেৱল simple majority লাগে, কিছুমান সাবজেক্টত আমি এমেন্ড কৰিব হলে কেৱল simple majority লাগে, জাস্ট প্ৰথম টাইপটো লাগে। কোনটোত লাগে সুধিছে প্ৰশ্নটো। Okay, so ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপশন ডি, yes, 3 only. That is আমাৰ 3D হ'ব, 3 only, creation of legislative council in a state. Okay, so option 3 আমাৰ শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব। Okay, so ইমানখিনি আছিলে আজিৰ সেশনৰ questions খিনি। আকৌ নতুন এটা সেশনত তোমালোকৰ লগ পাম, আৰু যি সকলে APSC Prelims দিবা বা JDO দিবা তেওঁলোকে টেষ্ট সিৰিজ এভেইলেবল আছে, কোৰ্স এভেইলেবল আছে। তোমালোকে ডেসক্ৰিপশন বক্সটো চেক কৰিবা, নহলে এই নাম্বাৰটো হোৱাটসএপ কৰিবা। আৰু আমাৰ যোনখিনি টেষ্ট চলি আছে ইউটিউবত APSC Prelims টেষ্ট সিৰিজত PDF খিনি আপলোড কৰি দিয়া যায়, তাৰ পৰা তোমালোকে ফ্ৰীলি সেইখিনি ডাউনলোড কৰি ল'ব পাৰিবা। ঠিক আছে, দ্যাটস অল। তো কিবা যদি সুধিব লগা আছে সুধিব পাৰা। দে আমাৰ মানে সেশন শেষ হোৱাৰ পাছতে আপলোড কৰি দিয়া যায় PDF-টো। আৰু যিসকলে টেলিগ্ৰাম বা হোৱাটসএপ গ্ৰুপত নাই তেওঁলোকে শ্বেয়াৰ কৰি দিবা, ঠিক আছে। জইন হৈ ল'বা, ডেসক্ৰিপশন বক্সত লিংকটো দিয়া আছে, তাতে শ্বেয়াৰ হ'বা। So আজিৰ কাৰণে ইমানখিনিয়ে থাকিল। Thank you everyone for joining this session and best wishes for your examinations. আৰু আমাৰ সেশনসমূহ চাই থাকিবা, জড়িত হৈ থাকিবা, শ্বেয়াৰ কৰিবা। I hope it is beneficial to you all. সকলোৰে কাৰণে এইখিনি হয়তো বেনিফিট দিব। ওকে, আৰু 100% কমনটোতো আহিবই, এইটো মই নিজে 100% ক'ব পাৰিম। So thank you and good night to you all. কিবা থাকিলে কমেন্ট সেকশনত দিবা, ঠিক আছে। প্ৰণামী উজিছে মেম, কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্স কোনটো মান্থ লৈকে চাম 2025-ৰ? কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্সটো 6 মান্থ চাবই লাগিব তোমালোকে, এটলিষ্ট অক্টোবৰ, নৱেম্বৰ, ডিচেম্বৰ, জানুৱাৰী, ফেব্ৰুৱাৰী, মাৰ্চ, এপ্ৰিল। ওকে, 7 মাহ। অক্টোবৰৰ পৰা 2024 অক্টোবৰৰ পৰা এপ্ৰিললৈকে চাব লাগিব। কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্সৰ এটা কম্পাইলেশ্যন লাষ্ট 3 মান্থৰ মই টেলিগ্ৰামত দিছোঁ, হোৱাটছএপতো দিছোঁ, চাই ল'বা, টেলিগ্ৰামটো জইন কৰি লৈ ল'ব পাৰিবা। ইকনমিক্সৰ যোনটো টেষ্ট 2 হয়, সেই টেষ্ট 2টোত মই ইকনমিক্সৰ মানে ইকনমিক্সৰ কুৱেশ্যন ডিছকাছ কৰিছোঁ। গোটেইকেইটা টেষ্ট চাবা তোমালোকে। আজিতো 4 নম্বৰ হ'ল, আমাৰ 4টা টেষ্ট গ'ল। মই মক টেষ্ট নাম্বাৰ 3ত ইকনমিক্সৰ কুৱেশ্যন ডিছকাছ কৰিছোঁতো চাবা। এণ্ড এগেইন য়েছ, মই আৰু আনিম ইকনমিক্সৰ কুৱেশ্যনছ, চ' চাই থাকিবা, ঠিক আছে। থেংক ইউ এভৰিৱান।